setelah nampak tubuah bakudarat, kenal kito jo Allah, kiro bukan tubuah nan bakudarat, Allah nan bakudarat, binaso tubuah ko tadi. Kudarat Allah, kudarat aku, kudarat Allah sandirinyo. Dicaliak tubuah ko iduik, kironyo tubuah ko mati. Nan sabana iduik adalah Allah, sipaiknyo nan tajadi banamo hayat. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo, lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Iko. Jadi di situ kito marasoan dakek kito dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau dipandang diri, tahu kito sia nan Tuhan. Kalau lah tahu kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Alun bakilek alah bagalang, bulan lah sako 30-an, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Tu rancaknyo, kalau lai tahu kito dek Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, wa nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanal abadil abad, subhanal wahidil ahad, subhanal fardis samad, subhana man rafa'as sama'a li ghairi amad, subhana man basatal arda ala ma'in fajamad, subhana man khalaqal khalqa wa ahsahum adad, subhana man qasamal arzaqa wa lam yunsa ahad, subhanallazi lam yattakhidh sahibatan wa la walad, subhanallazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dihormati para alim dan ulama, imam khatib, bila dan maulana, tahu alal dengan haram sarato sah dengan batal, suluah bendang adat limbago, suluah nan bapatang mati, palito nan bapatang padam, duduaknyo bacamin kitab nan tagak rintang jo pitua, bacahayo sajak dari dunia, bendangnyo sampai ka kampuang akhirat. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, berkat nikmat dan rahmat Allah yang diberikan kepada kita pada saat sekarang ini, sampai hari ini, roh masih tajali di dalam tubuh. Nikmat Allah masih bersemayam di dalam jiwa kita. Ini pertanda nikmat Allah selalu menyertai. Ko tandonyo nikmat. Urang nan tuo dari awak lah banyak nan mati. Iyo, Ibu? Lah banyak nan mati nan sampai aja. Alah, yo? Lah panah tadanga di ibu bapak urang maningga? Lai. Ah, nan sudah kukuh ka bawah tu, nak ka dibawa dek urang lai. Iyo toh? Iyo, iyo. Ndak paralu kito takuti. A nan ka ditakuikan, mati tu pasti. Kan iyo lah? فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabilo ajal lah sampai, diterakhirkan sesaat tidak bisa, didahulukan pun tidak. Jadi, baganti-gantian, setelah awak mandanga kaba urang maningga, kironyo kaba awak tu lai diimbau dek urang. Amak nan basanda di tunggak tu lah dulu, kecek. Jadi caliak lo, kecek, ko iyo lo beko. Iko kan contoh ko nyo ko. Kato Nabi, "من صلى علي صلاة واحدة," sia nan berselawat kepada aku satu kali saja, صلى الله عليه بها عشرا, Allah berselawat kepadanya 10 kali. وحط عنه عشر سيئات, dicampakkan doso 10, ورفع له عشر درجات, dan diangkat derajatnya 10. Sakali Nabi diagiah salawat, 30 kali dapek dek awak. Kan iyo rancak lah. Walaupun Nabi nan ka didoakan, tapi nan ka salamaik awak. Kalau dek Nabi tu, Bu, indak didoakan, inyo lah jaleh masuak sarugo je. Ndak ka taundur ge Nabi masuak sarugo doh, karano kito tidak berselawat. Tidak terundur Nabi masuk ke dalam surga, andaikan kita tidak mengindahkan sunnah Nabi. Urang arifan sapakaik, awak ndak usah jo bersalawat, walaupun tidak mau, yang Nabi itu tetap Nabi. Hanyo dek kito nyo, Bu, ujuang iduik ado mati, dunia ka baganti jo akhirat. Kok maningga awak nanti, ka kama awak? Awak rancana ka lai sato ka mati? Lai ka sato ndak? Lah mandaftar? Mandaftar indak mandaftar, ateh namo mati ndak ka lupo ge Tuhan dah. Sabab malaikat mauik karajoe kan mancaliak-caliak urang sia ka mati. Kalau ambo caliak kito nan tibo kini ko, ha. Ko ambo caliak banyak malaikat mauiknyo indak jauah-jauah malaikat kalau nak takah. Lah. Dipakai nyo minggu ni lai duo. Dipakai, rusak ciek, ambiak ciek lai. Ayo dianggo ciek banyak. Nyo kalau nampak nyo dek kawan, ayo ndak usah tu ko, Bang. Nah. Bari pakai kaduo tu ciek jo. Ciek jo lah, nah. Jadi, kalau dicaliak urang nan banyak tibo ka musajik, Bu, ko nan lah dicaliak-caliak sadiang malaikat mauik jo nan banyak. Iyo apo indak? Nan lah ampia-ampia tapuruak jo matoari je. Manunggu ari malam jo lai. Iyo apo indak? Ari patang matahari turun, awan ibaraik merah sago, malam ndak tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek pamito, umua lah tibo di jangkoan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan bagajua baliak pulang, ka tapek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satangi aia bungo. Bararak tando ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka padang pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mairiang madok kiblat, diampik papan nan sahalai. Badoro tanah panimbunan, tatagak meja nan duo, manyalek jiluang itam, doa dibaco pangabisan. Kok lah basobok dek awak itu. Jan datang jo ka musajik deh, nah. Nah, jan namuah jo wirid lai. Kok diundang ado pangurus, anu-anu tu lah dalam pusako tu. Jan tibo. Sabab kok datang awak bara? Ha? Urang bajalan kaki, bajalan kaki duo, awak bakaki, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Ndak rancak awak datang lai. Sabalun itu tarjadi, sadiokan payuang sabalun ujan, bakulimai sabalun api. Itu mangko mangaji awak. Sabab mati ko dakek. Kalau lah tabujua mayik di tangah rumah, balipek tangan ka dado, urang datang basamo-samo, sato mambaco, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Banyak urang nan manangih, ado nan taisak-isak, tapi nan sakik mati tangguang di badan diri surang. Iyo apo indak? Sentiang ndak ado nan ka mambilai, urang ndak ado nan ka manukua. Tu mangko baramal awak di ateh dunia. Silakan gagal jadi bupati, besok bisa diulang lagi. Silakan gagal manjadi anggota DPR, bisa diulang lagi. Tapi kok gagal kito jadi mati, Bu, nan ulangnyo ndak ado lai. Kok gagal kito caro mati, nan kaduo kali ndak ado. Sabab nan jatah iduik sakali. Kok gagal lah sakali kini ko, nan ulangnyo ndak ado lai, Bu, Bapak. Maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuang parasaian, samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliaknyo ka nasi baliak? Lah jam bara ni? Ndak, ambo kan batanyo jam. Ndak ka sudah, yo, ambo ni. Batanyo jam lah jam bara ni. Wah, lah. Lah mangantuak. Nan makuak tu lah mangantuak. Aduh, no lai. Jadi makuak tu mangantuak tu. Mayo-yo kaji. Jadi takuak sakali. Oh, amuah lo kampuang mayo kaji takuak ge sakali. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, urang nan cadiak itu mamikirkan kawan di mano tampek tu tidak mampu orang untuk menemani. Tu urang nan cadiak. Kok masuak ambo ka dalam kubua, jangankan orang lain, anak kandung sendiri pun tak mampu untuk menemani. Sialah ka kawan ambo nanti, bapikia samaso iduik ko. Kalau rumah nan ka ditinggaan ko, ko banyak jo urang nan ka munyie ko, Pak. Kadang-kadang iduik jo urang baru, Pak, lah ka baniaik urang tingga di sinan. Lah iduik jo urang baru. Apolai lah mati. Tu tasasak urang nan, Pak. Kadang-kadang awak lah mati, Pak. Amanangi urang rumah. Ado ditangih ne, Pak. Awak tabayang nostalgia sajak dahulu. Kironyo masuak awak ka dalam kubua, manangih jo baru urang rumah, jan sanang ati lai, Pak. Ndak awak nan nyo tangih tu lai, Pak. Hanyo ka ganti awak. Ai, tu lah nan baliak tingga di rumah tadi. Urang rumah ko tangih lain tu, Pak. Nyo pacik anaknyo, "Hoi nak, sia nan ka magiah balanjo lai?" Ah, kan apak nan ditagih tu. Nan tukang magiah balanjo anak nan ditagih, eh. Kok disabuik sia suami awak lai? Ah, tu kok jaleh bana. Ah, dijawab lah urang nan ka baliak tadi. Jan capek na lembut, jan ka gantian. Ah, tu kalau rumah nan kito buek. Kalau rumah nan ka ditapek-i, ndak ado urang ka namuah kawan awak di sinan tu. Jua kito cari dalam kitab An-Nailul Afif, "Yattabi'ul maita thalathu." Yang akan mengikuti mayat ke dalam kubur tiga perkara. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu, keluarganya, hartanya, dan amalnya. Fayarji'u isnani wa yabqa wahid. Pulang baliak duo, tiga ciek. Mana-mana babaliak, yarji'u ahluhu wa maluhu, kembali pulang keluarganya dan hartanya. Sampai ndak baranti anak manangih dek karano induak lah maningga. Sampai ndak tahu karajo dek karano sayang ka dakek induak, diikuikkan dek anak induak ka pintu kubua. Kasua nan babali diulakan patang. Alun jadi dek bapakai, babantangan balatakan induak di sinan babawo lo arah ka kubua. Nan kito masuak kubua, anak nan manangih tadi kama? Kama yo? Babaliak-baliak pulang. Kasua baru nan babali diulakan tu, babaliak-baliak pulang. Lapiak pandan nan babali di Tanjuang Medan tu, babawo baliak pulang. Iyo toh? Wa yabqa amaluhu, tinggal amal. Nan ka kawan awak tu lah nan ka dicari kini. Ma nan sayang awak ka anak urang daripado ka anak awak? Sayang ka anak, mangasai kito kalau sayang ka anak awak. Kalau di ambo samo je, sayang ambo ka anak urang jo ka anak awak. Baa mangko samo? Kalau anak awak, mangko ma awak ayah. Kalau anak urang, mangko ma awak. Ibu ko kan anak urang bana. Iyo. Jadi, nan ibu tadi kan ka anak awak jo ibu sayang. Ka anak urang ko kan indak. Atu mangko namuah ibu tingga sumbayang dek manguruih anak. Amuah awak tingga baibadah dek anak. Karano awak sayang ka anak awak je, anak urang lah mamikia anak awak ko, ibu-ibu ndak sayang. Kalau di ambo samo. Ambo ndak ka tingga ibadah ambo dek sayang ka anak doh. Ndak. Sabab ambo samo sayang ambo ka anak awak jo ka anak urang. Anak awak, awak ayah. Anak urang, mangko ma awak. Iyo dipikia lo nasib e, baa bisuak dalam kubua. Mangko namuah urang, azan zuhur, azanlah, nan pokok di sawah bakarajo. Kadang-kadang dek lamak basawah tingga sumbayang asar, dek manguruih anak, karano sayang e ka anak aja, inyo tando anak urang inyo ndak sayang. Padahal di alam kubur itu, anak kanduang nan kito cintai ko, kadang-kadang pandai maabihan pitih pusako. Sudah manangih, maningga induak e lah abih manangih, a nan dipikia e di ma lah tinggi patang latak e. Ameh nan dipakai abak patang di ma latak e. Tu nan dipikia e lai. Nasib awak di alam kubur, salamaikkan dek awak surang. Jadi, bapikia awak salam iduik. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, manyambut tahun baru Hijriah, kito samo namuah marasoan samakin dakek kito kapado kamatian. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, dek awak, di sikolah kito mancaliak diri. Karano firman Allah dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah pandan baduri. Elok-elok mamandang tubuah, dalam tubuah insan badiri. Tolong dipandang tubuah, taraso baa mangko sampai tubuah mangani. Tubuah ko dasarnyo mati, dasarnyo api, angin, aia, tanah tidak bernyawa. Kini baa mangko lah nampak bakudarat, lah nampak pulo maliek, lah tadanga lo inyo mandanga, lah pandai lo bakato, nan sabananyo basaruang di dalam nan mati ko nan iduik, tajali di nan iduik ko adalah sipaik nan tujuah, a di siko lah mangko nan mati ko bantuak iduik. Samo baibaraik buruang jo sangkak. Buruang jo sangkak, ma nan iduik? Buruang atau sangkak? Manggarik buruang dalam sangkak, nan sangkak baa? Manggarik pulo, kan iyo ndak? Dicaliak dari jauah, seolah-olah sangkak nan iduik. Padahal nan iduik buruang. Tajali nan iduik di dalam nan mati, nan mati lah sato lo iduik. Tajali manih gulo ka dakek aia, nan aia lah sato lo manih. Walaupun dasar aia ko Jadi, dek awak baa, kalau dipandang diri, mako kenal kito sia nan Tuhan. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasadal jasadu. Siapa yang mengenal dirinya, maka ia mengenal Tuhannya. Siapa mengenal Tuhannya, binasa tubuhnya. Sia mangana diri, mangana Tuhan. Sia nan kenal akan Tuhan, binaso tubuah. Binaso ko baa? Setelah nampak tubuah bakudarat. Kenal kito jo Allah, kiro bukan tubuah nan bakudaraik, Allah nan bakudaraik, binaso tubuah ko tadi. Kudarat Allah, kudarat aku, kudarat Allah sandirinyo. Dicaliak tubuah ko iduik, kironyo tubuah ko mati. Nan sabana iduik adalah Allah, sipaiknyo nan tajadi banamo hayat. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo, lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Iko. Jadi, di situ kito marasoan dakek kito dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau dipandang diri, tahu kito sia nan Tuhan. Kalau lah tahu kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Alun bakilek alah bakalang, bulan lah sako 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Tu rancaknyo, kalau lai tahu kito dek Tuhan. Saraik tu apo? Kenal kito jo diri kito. Batanyo urang, "Ma nan diri itu, Buya?" Nan diri itu di awak. Ambo patang ko mangaji di Payakumbuah. Batanyo saurang bapak, "Ma nan diri itu, Buya?" Jadi, ambo imbaulah, "Pak," kecek ambo. "Yok," kecek, "ah, nan mangecek yok tu, ah, tu nan diri tu. Ah, carilah. Kok basobok dek Apak sia nan mangatoan yok tadi tu, insya Allah lah tahu Apak dek diri." Samo takah ambo, Muhammad Jali Sadana. Ma nyo nan Muhammad Jali Sadana? Ko dado. Sabalun lahia Jali Sadana, nan dado ko lah banamo jo nyo dado. Ma nan Jali Sadana? Ko kaniang ko. Alun lahia Jali Sadana, ko kaniang ko lah banamo jo nyo. Baso siko namonyo kaniang. Ma Jali Sadana? Ko muncuang. Alun lahia Jali Sadana, nan muncuang ko lah banamo jo muncuang. Anan namo Jali Sadana tu nan di ma lataknyo? Adi bau dek urang, "Buya, yok, ah, tu ah. Nan manyapon yok, ah, tu nan Jali Sadana." Kalau lah basobok di sinan, insya Allah, tu nan sabana diri dek awak. Di situlah tajalinyo sipaik ma'ani, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Ah, itu mangko sampai kito tahu dek Tuhan, kalau tahu kito dek diri. Sabab kito sinan tampek nyato, eh. Lah, jadi ko caronyo dek awak, kalau lah tahu kito dek Allah, di sinan mangko sampai ibadah kito. Karano sumbayang tu adalah aqimis sholata li zikri. Dirikan oleh engkau solat untuak maingek Aku. Jadi, caro maingek Allah jo sumbayang. Sumbayang itu adalah kesudah-sudahan makrifat. Makrifat yang paling tinggi adolah sumbayang. Kalau urang indak ado mangaji tentang makrifat, barati urang ko ndak jadi sumbayang. Sabab apo? Makrifat yang paling tinggi adalah sumbayang. Baa mangko itu nan paling tinggi, Buya? Eh, Bu. Ini nampaknyo boleh. Baik. Kok datang urang ka rumah awak mambaco "Assalamualaikum", awak jawab. Kok sadang sumbayang awak dibaco urang "Assalamualaikum", a nan bajawab? Ha? Tangkah tu bana kito badialog jo Tuhan. Wajib hukumnyo manjawab salam, indak jadi wajib hukumnyo yo dek urang sadang tangkah tu bana lah keputusan makrifat. Makrifat yang paling tinggi adalah sumbayang. Biaso kok disapo awak di urang lai dijawek. Biaso. Kok sadang sumbayang? Indak. Tangkah tu bana dialog kito jo Tuhan. Kito tinggaan saluruhnyo urusan dunia. Anak manangih tidak akan diurus. Urang manyapo indak bajawek. Urang mangucapkan salam tidak dijawab. Kenapa? Karano kito sadang baurusan jo Tuhan. Kalau baurusan dengan Allah, ditinggalkan alam dunia, samato-mato ijrah kapado Zat yang banamo Allah. Jadi, makrifat yang paling tinggi adalah sumbayang. Tapi ado lo urang mangecek, tando makrifat lah sampai, dipiciang ajo mato sudah sumbayang. Tu tando makrifat putuih. Tu ndak makrifat nan putuih tu doh. Hanyo saraf nan putuih. Paham? Kalau saraf putuih, ayo takatun. Tapi kalau makrifat nan putuih, semakin putuih makrifat seorang manusia, semakin hebat sujudnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia gati nan paliang tinggi makrifat daripado Nabi? Ado gati, Pak? Ndak ka ado doh, nak. Sampai gambuang kaki Nabi dek tagak sumbayang kapado Allah. Sampai bajajak kaniang Nabi sujud kapado Allah. Baliau lah dijamin masuak sarugo, karano sumbayang jo lai. Nan sumbayang tu ndak untuak masuak sarugo doh, Bu. Sumbayang tu mamparhambakan diri, tando kito hamba kapado Allah. Kalau dek sarugo, Pak, ndak tabayia sumbayang. Jan maarok-arok, dek sumbayang masuak sarugo, ndak. Masuak sarugo dek rahmat Allah Ta'ala. Tapi kalau urang ndak sumbayang, ndak dapek rahmat doh, Pak. Itu lo caronyo. Dek sumbayang awak dapek rahmat Allah Ta'ala. Jo rahmat Allah tu lah masuak sarugo. Kalau jo sumbayang, lun tabayia sarugo deh. Jadi, Nabi lah dijamin masuak surga, baa mangko sumbayang? Nabi tu marasokan lezat badialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara surga tidak surga, itu bukan urusan kita, tapi itu urusan Allah. Baa mangko sumbayangnyo? Badialog jo Allah tu ndak ado ganti jo nan lain. Lezat dengan Allah lebih lamak daripado lezat dengan alam. Itulah sabananyo. Caliak Umi Rabi'atul Adawiyah, tingkatan mahabbah. Aku rindu kepada Engkau, ya Allah. Andaikan aku beribadah mengharapkan surga, jangan masukkan aku ke dalam surga. Andaikan aku beribadah karena takut dari neraka, silakan masukkanlah aku ke dalam neraka. Aku rela masuk neraka, asalkan bisa memandang kepada Zat-Mu, ya Allah. Bialah masuak narako ge ambo, nan pokok lah bisa badialog dengan Engkau. Bialah jan jadi masuak sarugo, nan pokok marasokan lezat rindu dengan Allah salalu ado di dalam hati ambo. Jadi, awak basumbayang ko karano kito hamba. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah kepada-Ku, kata Allah. Jadi, awak guno ko ado dibuek untuak manyambah Allah. Jadi, manyambah ko bukan untuak masuak sarugo. Malu kito kapado Allah. Sampai di manalah sumbayang kito? Ah, malu kito. Alun ka tabayia sarugo lai. Sabab sarugo tu baa? "Wala uyunun basarat, wala uzunun sami'at, wala khatara ala qalbin basar." Tidak pernah terlihat oleh mata, tidak pernah terdengar oleh telinga, tidak pernah terlintas oleh hati manusia keindahan-keindahan yang ada dalam surga. Jadi, ndak tabayia dek sumbayang awak. Sumbayang ko manga? Manunduakkan diri kapado Zat Allah nan punyo diri. Karano a ganti dek kito ibu-ibu. Lai panah Allah mamintak ka rumah awak? Lah maagiah nyawa, ma nyo pajaknyo lai ado? Lah diagiah mato maliek, ma nyo biaya bayia mato ado? Ado sejarah di Arab. Seorang syekh sakik. Sakik mendadak, guru, syekh, langsung keluar ke ruang ICU. Satu malam. Kironyo besok, Syekh ko langsuang cegak sacegak-cegaknyo tanpa sakik sadikit pun. Biasonyo di ruang ICU, kalau lah sehat, bansua pindah ka ruang inap biaso, iko ndak ado lai, langsuang pulang. Cegak sacegak-cegaknyo. Jadi batanyolah Syekh kapado dokter, "Dok." "Iyo." "Bara kanai ambo samalam di ruang ICU ko?" "100 juta, Syekh." "Bara?" "100 juta." Manangih Syekh ko tadi. Kalua aia mato. Sudah manangih, a nan kecek dokter, "Buya, baa tu Buya manangih? Ndak ado pitih Buya pambayia?" A jawab Syekh, "Kok masalah mambayia, dokter, jangankan 100 juta, 1 miliar pun ambo kanai, pitih ambo ado untuak mambayia. Tapi baa mangko Buya manangih? Nan ambo tangihkan, satu malam ambo manompang mahangok ka manusia, lah kanai ambo 100 juta. Sajak lahia ambo mahangok jo angok Allah Ta'ala, alun panah Allah mamintak pitih ka dakek ambo. Iko nan mambuek ambo manangih. Jo ambo mahadok Allah nanti di ari kiamat. Raso malu ambo disidang di mahkamah Allah." Cubolah bayangkan, seorang buya ulama besar lai maraso malu ka disidang di mahkamah Allah nanti. Baa gati kito, ibu-ibu? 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 Oi. Baa awak? Baa awak ko? Ah? Baa kito? Syekh besar, ulama besar, merasa malu di hadapan Allah di sidang nanti. Kok kito rabuik ka diri awak-awak, baa? Satu malam ambo di ruang ICU, diagiah iduang tabuang oksigen, manompang jo angok nan urang nan mambuek, lah 100 juta ambo kanai. Salamo ko ambo manghirup udara Allah, lun panah Allah mamintak bayia saketek juo. Cubolah ka buah ganti nikmat Allah ko nanti. Malu ambo sidang di mahkamah Allah. Iko nan mambuek ambo manangih, nan kecek Tuan Syekh tadi. Jadi, dek awak ibu bapak ko lah, ado mangaji di musajik, datang awak. Dapek kaji, amalkan. Dengan caro mangamalkan kaji nan dapek, itulah insya Allah mancari kaji nan alun dapek. Alun dapek dek awak kaji, baa caronyo? Amalkan kaji nan dapek. "Man amila bima alima, waratsahullahu ilman ma lam ya'lam." Siapa yang mengamalkan ilmu yang dia ketahui, Allah wariskan kepadanya ilmu yang belum ia dapati. Jadi, jan awak suko mancari kaji nan alun dapek je. Alun dapek kaji dicari, lah sudah dicari diandokan. Sudah tu cari lo baliak nan alun dapek. Lah dapek, disimpan lo. Jan seperti itu. Jadi, candulah kito mengamalkan kaji, dengan cara seperti itulah kita mendapatkan ilmu yang belum kita ketahui. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, dek awak, baa supayo diri awak ko dakek jo Allah? Tapi ado lo urang mangecek, Buya, nan Allah tu di aras, ndak ado di siko doh. Ah, ka awak sumbayang, kalau ndak ado Allah di siko. Ah, awak sumbayang tu ndak tahu Tuhan awak sumbayang doh. Sababnyo jauah. Ayat Quran tu ndak ciek tu juo doh, Bu. Ayat Quran ko banyak. Nah, ambo pernah didatangi dek urang tu. Allah itu di aras, Buya. Oh iyo. Batanyo ambo ka ustaz, aras ko sia nan mambuek? Allah Ta'ala, Jadi, sabalun dibuek dek Allah, di ma tingga Allah tu? Aras ko alam ko apo Tuhan? Oh, aras ko alam. Oh, satiok alam ko kan kiamaik, iyo. Ko lah abih aras ko bisuak, Tuhan di ma tingga lai? Ilang ka. Sudah tu aras ko jo Tuhan di ma gadang? Gadang lah Tuhan, kalau gadang Tuhan, tantu ancua aras ko di kadudukan, eh. Abak ka. Oko takah ko bingung ko kubuek, abak bingung, eh. Dijawab e ciek, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Allah itu bersemayam di atas aras. Lai tahu angku di atas aras tu? Yo duduak di aras. Di atas aras itu arak. Di atas maksudnyo di situ apo? Caliak dalam kitab Jawahirul Maknun Ilmu Balaghah. Di atas itu atau istawa di aras, summastawa 'alal 'arsy, itu maknanya isti'la dan isti'la. Arti isti'la tu apo? Meninggi si. Walaupun aras nan gadang nan tinggi, Allah melebihi aras tu. Itu mukasuiknyo, bukan tingga di ateh. Contoh, gubernur di atas bupati. Iyo beda. Anu nyambuang lai. Aduh, konek. Ulang baliak. Gubernur di atas bupati. Iyo beda. Iyo. Iyo beda. Iyo. Tu ba, di ateh kapalo bupati tu duduak gubernur. Di takah konek. Takah itu yang di atas ko. Mukasuiknyo pangkek gubernur ko di atas pangkat bupati. Jadi satiok di ateh jan takana awak duduak. Atau nan awak dicari kategori tentang ilmu Al-Quran. Jadi, istawa ko maknanyo duo, isti'la dan isti'la. Isti'la itu memenuhi. Allah ko ndak di bumi jo, jo aras-aras panuah dek Allah, meliputi sakali alam, mamanuahi sakali rupo tu nan Allah. Kemudian isti'la, tinggi, meninggi si, liput di ateh jo nan di bawah. Ah, itu. Jadi, ambo tanyo urang tu, jadi, nan ustad, Quran nan ustad baco ciek tu jo, nan ustad yakini atau picayo lo ka nan lain? Oh, saluruh Quran awak picayo, Buya. Ado pulo dalam Quran, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dialah Allah bersama kamu di mana ada kamu. Apa? Tu Quran dia. Ndak ado nyo sampai aras tu. Di ma awak sinan ado Allah, sadang duduak jo Allah, sadang tagak jo Allah, sadang babaliak dengan Allah. Wa huwa pulo lai, huwa itu zat Allah yang gaib. Domirnyo, isinyo Allah. Apa? Kemudian ado pulo Quran, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami ini lebih hampir kepada manusia ketimbang daripada urat lehernya. Urek mariah nan di bawah ka mapai, dakek juo ambo ka inyo lai daripado inyo jo urek mariahnyo. Allah pulo nan mangecek. Baa sah Quran tu? Kok takah iko kewalahan, yo, kewalahan baa. Jadi, kalau awak bodoh, indak mangarati, jan mendebat, jangan berfatwa, tapi tolong tuntut ilmu setinggi-tingginya. Cari ilmu. Abah tanyo nyo, jadi baa Tuhan tu nyo, Buya? Kalau Allah nan ka ditanyo, Allah tu juo langsuang manjawab. Ah, kecek Allah, "Fa iza sa'alaka anni fa inni qaribun." Apabila ia bertanya tentang Aku, fa inni qaribun, sesungguhnya Aku ini adalah dekat. Kok batanyo urang ka ambo, kecek Allah, nan ambo ko dakek. Baa mangko dakek? Zat pado Allah, rahasio pado kito, sifat pado Allah, nyawa pado kito. Nyawa nan ado di kito ko sifaik Allah. Labiah dakek lah Allah jo sifaiknyo daripado awak mamakai sifaik Allah tu. Ah, tu nah. Jadi, hadirin wal hadirat rahimakumullah, jan cameh lo, Bu. Ko ado lo guru mangecek, Allah Taala ko di aras. Aka tu lai. Waktu siang mintak ka inyo biloro ka tibo sinan. Apo nan ka diseo dek awak untuak pai ka arah tu ka Tuhan? Bingung awak deh, Bu. Pak. Jadi, Pak, ke mano pun kito pergi, Allah tu ado. Ado tauhid seorang murid, ado di dalam lokal, murid ko agak disayangi dek guru. Sahinggo murid yang lain iri ati. Di antaro kito ko kan ado disayang guru nak. Mungkin adik-adik yang dari UIN ado juo takah itu. Dalam satu lokal ko dosen awak agak sayang kapado seseorang tu raso dek awak. Ado lo seperti itu. Iko di sekolah agak nampak sayang guru ko ka dakek murid yang surang tu. Sahinggo murid yang lain iri ati. Sahinggo iri ati murid yang lain, yang guru ko tahu bahwasonyo murid sudah iri ati. Baa mailangkan iri ati murid? Diteslah murid ko dek buya. Dibali ne dek buya ayam sikua sorang. Dibali ne dek buya pisau ciek sorang. Lah masuak murid ka dalam lokal, diagiah ayam sikua sorang, diagiah pisau ciek sorang. Nah, tolong pai dari siko, di dalam etongan satangah jam, baliak-baliak, dabiah ayam ko, pi jan nampak dek nan lain. Dabiah ayam ko, jan nampak dek nan lain. Dalam 1 jam, datang baliak kamari. Larilah murid ko kalua. Ado nan masuak dalam kamar mandi ge, dakek WC. Mancaliak urang. Tadorong. Dok pijak ayam ko. Pacik kapalo ayam. Iyo, kosong. Ado nan pai ka parak urang. Parak ka muka, eh. Caliak urang. Tadorong. Dok pijak. Nyo sorang tantu baca rumah nan dianyam. Ado pijak badan ayam ko, ado ambiak kapalo ayam ko. Cari ado pai ka parak sawit. Caliak urang, hanyo bae mandok di balakang batang sawit tu. Ado urang. Dalam etongan satangah jam, tibolah murid ko ka lokal mambao ayam mati. Tapi khusus anak nan disayangi buya ko, ndak jadi nyo dabiah ayam ko doh. Iduik ayam ko pai pulang iduik jo baliak. Nyo kapik jo ayam tu takah itu. Berang kawan tu ka inyo. Ako mah contoh sian tu. Apo lo buya guru sayang ka inyo ko? Kan ndak patuah, eh, kato. Lah jaleh buya manyuruah mandabiah ayam. Ayo nan nyo dabiah, ha. Sayang lo buya ka inyo tu. Nyo anok jo kecek kawan ka nyo. Tibo di lokal, nak, yo buya. Lah mandabiah ayam. Alah, ado ndak di antaro kalian nan indak mandabiah? Manunjuaklah murid nan disayangi guru tadi. Ambo, Buya. Ah, urang lai boh, tu mah contoh, eh. Kan karekang namonyo ka guru tu. Batanyo, Buya, nak, baa mangko ndak didabiah ayam, nak? Karano Buya kan bapasan tadi. Dabiahlah ayam ko, tapi jan nampak di nan lain. Kan itu kecek Buya. Yo, lah ambo cubo masuak ka kamar mandi. Mulai ka ambo dabiah, kironyo Allah Ta'ala mamandang ambo. Nampak ambo dek Allah. Lah pai lo ambo ka parak urang. Mungkin kamarian urang ndak nampak doh. Pas ka badabiah, nyato pulo Allah dalam pandangan ambo. Kuaso Allah ko maliputi, di ma ambo di sinan ado Allah. Sahinggo ndak jadi ayam ko ambo dabiah. Anak kecek Buya nak, karano dek tangkah tu lah tauhid angkau, mangko talabiah sayang ambo ka dakek angkau daripado nan lain. Taman kawan-kawan tadi. Ibae manangih dek kawan ko. Ah, kecek tu lai, Buya, ko tangkah tu dalam kaji kawan kami ko. Kami lah ikhlas lo, Buya, Buya labiah sayang ka inyo daripado ka kami. Jadi, dangki anak ko, iri anak ko, inyo sandiri nan manjawab. Tapi dek Buya takah tu caro e. Akai tu ah. Tu caronyo. Samo takah urang mandebat. "Eh, Buya, iblis ko dari api, batua. Adi masuak nyo ka dalam narako api lo. Alai ka sakik raso dek tu, Buya. Nyo lah jaleh dari api. Adi masuak pulo ka api. Lai taraso sakik dek setan kubilih tu, Tun?" Iyo dijawab kecek angku ko, iyo ditampaan Buya tu ciek. Pak, ciek. Langsuang tatilantang. "Manga namuah Buya manampa ambo?" "Iyo manjawab kaji tadi mah." "Iko jawabannyo, Buya?" "Iyo." "Tampa ko jawabannyo?" "Iyo." Anak ku tanyo tadi, "Ubilih dari api, adi masuak lo ka api narako, lai ka sakik dek e, nyo lah jaleh dari api?" Kan itu partanyaan tadi dah, tu mako den tampa. Tampa ko, Buya, manjawab partanyaan tu. Iko jawab e, Buya, iyo. Baa tu iko jawab e? Abah tanyo ambo dulu. Ambo tampa tadi sakik ko indak? Sakik. Pipi angkau nan ambo tampa tu apo dasarnyo? Dagiang nan manampa ko? Dagiang, dagiang batamu jo dagiang, sakik ko indak? Sakik, takah tu lo. Walaupun api nan dasar ubilih batamu jo api, sakik je. Apo contoh e? Bari cubo dia. Oh, ndak lah, Buya. Ah, itu. Jadi, Buya ko magiah tanyo jo tampa. Nan ditampanyo tu dagiang. Nan manampa? Walaupun dagiang jo dagiang tetap sakik. Jadi, walaupun dari api bana pai ka api, tatap juo sakik. Jadi, ambo manjawab tanyo ko nan kecek Buya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, dek kito nan basamo, ko paralunyo kito ilmu tauhid. Di siko paralunyo dek kito ilmu tasawuf untuak manyajuakkan jiwa kito, untuak mananangkan diri kito, bahwasonyo kito tahu, walaupun ndak nampak manuruik mato, tapi bisa nampak manuruik akal dan raso. Jo raso kito rasoan. Ibu-ibu, lai ado banyawa? Lai ado banyawa? Lai ado banyawa? Panah basuo? Tuan ko lai basuo jo dak panah? Ha. Lai ado banyawa? Lai. Ambo tanyo lai panah awak basuo? Indak. Ah, cubo yo. Nyawa tu dek urang atau dek awak? Alah jaleh jo awak ka mapai sampai kini alun panah basuo. Ado apo indak? Ah, baru ko tahu ado. Ijan dicaliak jo dulu mako ka tahu ado. Ijan didanga jo dulu mako ka tahu ado. Ado ciek lai, diraso, dirasoi. Lai mangok ka ateh ka bawah. Tu tando nyawa ado. Jadi, nan ado ko bukan dicaliak nyo, bukan didanga sajo, walaupun ndak nampak dicaliak, indak tadanga didanga, tapi lai taraso dirasoi, itu tetap ado. Ko ado lo dosen Kristen, karajo mangapian mahasiswa, duo urang paliang kurang satahun. Sudah wisuda, lah sudah wisuda, nyo ambiak buku. Ini apa? Buku. Tando buku ado, nampak bantuaknyo, jaleh dipacik, tu tando ado. Iyo, dosen. Nyo ambiak lo pena. Ko ko? Pena. Tando pena ado, nampak bantuaknyo, bisa dipacik. Tu tando ado. Iyo. Sia Tuhan urang Islam? Allah. Lai nampak? Indak, barati indak ado. Kecek e, kano indak nampak. Masuak duo ka Kristen. Tahun bisuak, lang lo baliak. Lah sudah wisuda. Eh, anak-anak, yo, ko ko, pena. Tando pena ado, nampak bantuaknyo. Lai nampak? Lai. Lai nampak, lai taraso, tu tando ado. Samo dengan Tuhan orang Kristen, nampak nan disambah tu. Ado. Ah, ko ado buku, tando buku ado, nampak bantuak bisa diraba. Sia Tuhan urang Islam? Allah. Mano? Dak nampak, barati dak ado keceknyo. Lah masuak kaduo. Iyo, taun nan katigo, sato lah wisuda tu urang Piaman. Nyo tibo lo di sinan. Lah danga, "Wahai anak-anak sakalian, sudah wisuda? Ah, ini buku, ya, tanda buku ada, kelihatan, nampak, dan bisa diraba. Ini tanda ada. Ini apa? Pena. Tanda pena ada, kelihatan, nampak, bisa diraba, itu tanda ada. Siapa Tuhan orang Islam? Allah. Di mana Allah? Tidak kelihatan, berarti tidak ada." Manunjuaklah mamak e daripado nan urang wisuda ko. "Oh, dosen, lai buliah ambo sato ciek mangusul?" "Buliah. Tapi ambo tagak di muko pulo nyo dakek dosen." "Silakan." Iyo, ko. "Wahai anak-anak mahasiswa sakalian." Oh, pandai lo mangecek. Lah, ini apa? Buku. Tanda buku ada, nampak dilihat, bisa diraba. Oke. Ini apa? Pena. Tanda pena ada, bisa dilihat, bisa diraba. Itu tando. Kini batanyo ambo ka mahasiswa. Lai nampak oleh kita utak dosen ko? Indak, barati dosen ko ndak bautak. Paja nan ndak bautak ko ndak paralu didanga. Pulang sabolah. Aku tarakhir tu ndak ado lai. Ah, itu. Sabab inyo nan baa, inyo nan inyo akui ado nan nampaknyo nyo. Ah, karena dosen ini dia mengakui yang nampak di mata itu yang ada. Sekarang saya tanya, ada ndak nampak otaknya dosen ini? Oh, nggak nampak. Kalau nggak nampak, berarti dosen ini nggak ada otak. Orang yang nggak ada otak, nggak perlu didengar katanya. Berarti itu bohong semua. Sudah, ni lah jadi sakali itu terakhirnya. Ndak ado makapi-kapian lai. Ha, itu. Jadi, jan sampai awak ko nan nampak jo dikecekkan ado. Untuk tahu itu ada tiga. Yang pertama, tahu untuk mendengar. Yang kedua, tahu untuk melihat. Yang ketiga, tahu karena merasai. Tahu karena mendengar siapa? Suara. Dicaliak suaro ndak nampak, dirasoi ndak taraso, didanga mangko ka tahu. Kemudian tahu karena melihat. Contoh warna. Contoh warna dinding kuning. Diraso kuniang ndak taraso, diawai ndak taawai, tapi kalau dilihat nampak. Berarti tahu untuk karena melihat. Kemudian tahu karena merasakan. Contoh, garam masin, gulo manih, manih gulo lai bisa didanga, manih gulo bisa diliek, manih gulo bisa dirasoi, berarti tahu untuk dirasoan. Ah, jadi ado barang sesuatu ko ndak paralu didanga jo nan diliek jo lah taraso, berarti itu ada. Contohnyo apo? Nyawa awak tadi. Ikin kamari dibawo dek awak, alun panah basobok awak jo nyawa lai. Alah jo awak ko mako ndak basobok. Ah, cubo bayangkan. Nan biaso nan awak andoan mako kacok basobok dek awak, kalau kini indak. Alah nan jo awak mako indak basobok. Tapi baa mako tahu awak nyawa? Dilihat tidak kelihatan, didengar tidak didengar, tapi dirasakan. Iyo tak? Iyo taraso awak ado banyawa. Baraso eh. Iduik awak bisa manggarik. Oh, kalua no. Gambuang-gambuang sudah diisi, dilapehan. Mangok lo kalua. Batua mangok kalua, tapi ka dalam ndak bisa. Kalau ka dalamnyo dipompa, ndak muah kalua. Kalau kalua dilapehan, ndak ado muah ka dalam. Sedangkan tando nyawa ado, barangin kalua ka Ah, kalua indak lapeh, ka dalam indak tahanti. Ah, ikolah nan paralu dek awak diresehkan. Ah, jadi, jan sampai awak dikotak-katikkan paham yang tidak menentu, tentang ilmu akidah. Jadi, mudah-mudahanlah dalam pangajian ko, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Nan elok bawa pulang, nan buruak tolong dicampakan. Iyo tak? Namuah tacampak nan buruak, tibo di rumah kalia lubang. Masuak nan buruak tu ka dalam lubang. Ndak juo amuah ilang doh, Buya. Ajo awak-awak ge masuak ka dalam lubang tu. Ilang juo kasadonyo. Ciek juo ndak ado nan tingga lai. Nan elok jo nan buruak ilang kasadonyo tu. Ah, itulah. Ah, jadi ikolah kaji dulu. Kok ado nan ka batanyo, buliah. Tapi nan dapek di ambo jo tanyoan. Kok indak dapek, ndak usah. Ciek lai kok batanyo ko nan murah-murah. Kok nan payah-payah, tanyo ka urang nan pandai. Kalau ndak ado nan ka ditanyoan doh, amal ajolah kaji nan dapek. Ambo yakin dan parcaya, rahmat Allah Ta'ala dakek ka aripan. Baiak aripan bawah maupun aripan ateh. Karano baa? Karano urangnyo masih bazikir, masarakatnyo masih ingek kapado Allah. Tapi, kalau lah lupo ka Tuhan, nan Allah tu ndak sagan-sagan maazab doh. Baa kecek Allah, "Aku liek perilaku umat di atas dunia, ingin Aku turunkan azab sebesar-besarnya. Tapi Aku melihat hamba Allah yang banyak berzikir. Aku liek bayi yang baru lahir, maka surutlah murka-Ku, surut azab-Ku, ndak jadi lai Ambo azab." Ah, jadi zikir ko adalah tiang daripado dunia, tiang bumi. Itu adolah zikir. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, sasuai dengan harapan panitia, setelah kito mangaji, kito saketek zikir dan muhasabah. Iyo, marilah kito baco tasbih dan zikir. Mudah-mudahan bala tatulak, nikmat ampia, rahmat turun, awak saiyo sakato, saunjuak salatak, ka mudiak salatak galah, ka hilia salatak dayuang. Padi masak, jaguang maupiah, tagak ndak tasundak, bajalan ndak tapampeh. Ayah batuah, mamak dijalang urang pulo, taruang pasak sarumpun, bukik manganai madabalang. Kandak buliah pintak balaku, mukasuik sampai di amak pacah, bamohon kito kapado Allah. Iyo tu? Astagfirullah. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد. صل له الفاتحة. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا warahmatullahi wabarakatuh.